Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sunnati wal jamaah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi khairil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Al-hadits au kama qol, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, linangkung sahibul bait panjenenganipun Bapak Kiai Saik Lina Khofar, sedaya keluarga ageng Pondok Pesantren Rumah Kante. Ingkang kita hormati, kita mulyakaken Bapak Kiai Haji Usman Yahya, panjenenganipun Bapak Kiai Agus Ahmad Yani selaku Ketua JKH Kabupaten Temanggung. Ingkang kita hormati, kita mulyakaken Ketua DPC Partai Kebangkitan Bangsa beserta dengan jajaran, Ketua Garda Bangsa Kabupaten Temanggung. Kalau sok keliru kadang sok muni Ketua Lindu Haji, Bang. Ketua Garda Bangsa Kabupaten Temanggung beserta dengan jajaran pengurus Garda Bangsa, sedaya rencang-rencang Garda Bangsa lan santri ingkang tansah kita tresnani. Alhamdulillah, muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Siang menika kita waget sareng-sareng pinanggihan, mugi-mugi pinanggihan kita estu beto berkah manfaat fidini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, Islam masuk wonten tlatah Jawi menika nganggih pendekatan seni dan budaya, nganggih pendekatan yang sangat menggunakan akulturasi dan kearifan lokal. Salah satu bukti nggih menika Pangeran Murad saking Turki mengutus 11 ulama masuk wonten ing Indonesia, terutama tlatah Jawa. Niki ekspansi yang kedua yang dilakukan oleh para ulama, karena dulu ngislamake Jawa niku jane sudah berlangsung sebelum abad ke-1000, tahun ke-1000 Masehi. Sadurunge para wali songo nyebarke Islam menika sudah ada islamisasi di tanah Jawa. Terbukti wonten prasasti teng Gresik naminipun Prasasti Fatimah binti Maimun. Itu jauh sebelum tahun 1000 Masehi. Onten malih prasasti atau tinggalan sejarah sebelum tahun 1000 menika adalah Syekh Wasil yang ada di Stonogedong. Niku sebelum abad ke-1000. Bahkan mampu sesungguhnya mengislamkan sing ngarang primbon terkenal jenengane Raja Jaya Boyo ting Kediri. Niku sudah Islam, sudah diislamkan oleh yang namanya Syekh Wasil. Dan jauh sebelum itu onten malih ting daerah Kerawang, ulama agung naminipun Syekh Kuro. Syekh Kuro niki duwe anak buah sing jaduk, lajeng dipun kalahaken kalian Syekh Kuro, titip anake jenenge Subang Larang.
Jadi santri Syekh Kuro. Subang Larang ini kemudian suatu saat Siliwangi kayak melakukan keliling kerajaan, semerep wanita sing ayu moblong-moblong jenengane sinten niki? Subang Larang. Akhiripun kromo kalian Prabu Siliwangi duwe anak jenengane Kian Santang. Anake meneh sinten? Rara Santang sak penunggalane. Niku sejarah otentik yang dilakukan dalam islamisasi sebelum adanya Wali Songo. Tetapi mengapa islamisasi dari para wali-wali pendahulu niki tidak sukses? Niki pertanyaan. Ngopo mbiyen kok ora sukses, tidak mampu langsung mengislamkan Jawa Dwipa? Niki karena yang dilakukan oleh para wali dulu itu bersifat parsial, tidak diorganisasikan. Sing kene ngislamke dhewe. Kono ana, marai bingung tenan. Kesaik nek ngaji kok ana ting tong kuwi konsene rada nganu. Pun. Sebelum tahun itu belum ada yang namanya organisasi, ora diorganisasekake. Makanya islamisasi mboten saged tersebar seperti zamannya Wali Songo. Lah mulai itulah zaman Wali Songo. Sebelum Wali Songo, Sultan Murad saking Turki mengutus 11 ulama untuk mengislamkan Jawa Dwipa. Sing diislamke niku sing dituju adalah kerajaan tertua di Pulau Jawa. Kerajaan terbesar di Pulau Jawa nggih menika kerajaan Majapahit. Rajane jenengane Brawijaya kelima. Raja Brawijaya niki diyakini oleh para wali gelem mlebu Islam karena sudah punya istri sing wis mlebu napa Islam. Nggih menika ibuipun Raden Fatah sing saking Cempa. Sak sampunipun niku 11 ulama yang 2 singgah wonten ing Aceh. Jadi Samudra Pasai. Yang 2, yang 9 nyebrang ning tanah Jawa. Dipimpin oleh seorang ulama besar namanya Syekh Jamaluddin Akbar. Sing dituju nggih menika ibu kota Majapahit jenengane Trowulan. Sakniki melu wilayah Kabupaten Mojokerto. Begitu masuk kemudian sowan dengan para ulama, para kiai, sowan dengan para pejabat tinggi termasuk sang raja ngajak untuk masuk Islam. Raja Brawijaya dereng purun, ning mempersilahkan para wali untuk menyebarkan Islam. Akhirnya Syekh Jamaluddin Akbar menetap wonten ing Trowulan, sedo wonten Trowulan, kemudian dikenal dengan ulama agung naminipun Syekh Jumadil Kubro. Duwe putra naminipun nggih menika Syekh Ibrahim nyebarke Islam nang daerah pesisir Tuban. Sedo wonten mriku kemudian dikenal dengan nama Syekh Ibrahim Asmoro Konti. Kemudian kagungan putra naminipun Raden Rahmat. Raden Rahmat nyebarke Islam nang daerah Jawa sebelah wetan. Akhiripun duwe pondok pertama kali di Nusantara, bahkan di tanah Jawa niki naminipun Ampel Dinto. Pondok pertama kali yang menjadi cikal bakal pondok-pondok pesantren yang ada di Indonesia dengan sebutan santrinya cantrik, sing kemudian hari jadi napa saka cantrik dadi napa santri. Niku lali jaman biyen pripun lengek kelal ora ngerti niku. Iso cantrik kok dadi napa niki santri. Karena mendirikan Ampel Dinto, kemudian beliau dikenal dengan nama Sunan napa Ampel. Sunan Ampel kagungan putra jenengane Makdum Ibrahim, nyebarke Islam wonten ing Bunang. Kemudian dikenal dengan nama Sunan napa Bunang. Sunan Bonang ketika nyebarke Islam dicegat karo begal sing sekti Mandraguna sing rambuté gondrong. Ngapunten niki apa kok biasane ngono rambuté gondrong ngoten. Blangkonan.
Brandal kuwi dikenal dengan nama Brandal Lokajaya. Brandal sing sekti mandraguna, ora tedas tapak paluning pandi sisaning gurindo. Ditombak lakak-lakak dibedil mecicil, midak tegesan jundil-jundil. Ora betah panas. Jenengane Brandal sinten niki? Lokajaya. Perang tanding kalian Sunan Bonang akhiripun Brandali kalah. Siap ngabdi kalian Sunan Bonang, didhawuhi pertama kali tes-tesane kon nenggoni teken sing ditancepke nang pinggir kali. Akhiripun Tapa Brata nang kono 3 taun rampung lip tapa dadi wali kondang naminipun Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga nyebarke Islam nganggo pendekatan seni dan budaya. Bukti ketika peresmian Masjid Agung Demak niki, para wali kumpul niki. Wali niku ana sing dikenal wali putih karo wali abangan. Wali putih niku Sunan Giri CS, wali abangan niki termasuk Sunan Kalijaga. Ketika diusulkan peresmian Masjid Agung niku dengan cara pengajian sholawatan, niki Sunan Kalijaga wali sing menentang. Nek sholawatan pengajian wong Bintara Demak ki dereng do Islam, sing teko paling santri-santri. Ning nek acarane niku kok wayang, sing teko mesti wong umum, wong abangan melu teko. Ditentang oleh Sunan Giri. Karena apa? Karena wayang pada waktu itu bentuknya adalah orang. Mongko wong tasawuf nek bentuke wong niki nek dikei nyawa iso malati sok nalika nang akhirate. Akhirnya terjadi perdebatan. Sunan Kalijaga minta waktu sak pasar niku 5 dino, minta waktu 1 pasar nggawe bentuk wayang. Akhirnya wayange dibentuk kaya sakniki nika, digawe gepeng. Mergo nek gepeng kuwi nek dikai nyawa tetep ora iso, wong gepeng kok. Niku lengelah zaman biyen dadi wayang. Mulane wis dikelah karo para wali. Kok ana saiki jarene ustadz sing RCTI rombongan celana napa tinggi niki cingkrang niki ngomong yang namanya wayang niku haram, perlu ditinggalkan. Iki ora ngerti karo sejarah tentang wayang. Istikharah 5 dino ketemu bentuke wayang, diarani uwong ya ora uwong, diarani ora uwong nyatane melakonke napa uwong, digawe gepeng sisan men saya tambah ora cetha. Akhirnya disepakati para wali songo entuk nganggo kesenian wayang. Digawe wayang 7 dina 7 bengi, sing arek mangkat nonton wayangan kudu kon masuh wajahi, masuh tangani, masuh sikili, persis diajari kaya wudu. Digawe lakon jenane lakone Jamus napa Kalimasada. Di akhir pertunjukan Mbah Wali Sunan Kalijaga niki mengikrarkan bersama semua penonton dengan bacaan napa niki syahadatain. Itulah sejarah pertama kali Islamisasi secara kolosal dan besar-besaran terjadi di Pulau Jawa karena pendekatan seni dan pendekatan napa budaya. Kesimpulannya pripun? Kesimpulannya ternyata yang namanya mengislamkan ini butuh strategi dan politik. Ngajak-ajak uang niku butuh strategi dan apa? Politik. Ketika zaman wali-wali pertama eranya Syekh Wasil, eranya Fatimah binti Maryam, ketika eranya Syekh Kuro, tidak dengan organisasi, tidak dengan strategi, tidak dengan cara politik, beliau-beliau gagal mengislamkan. Tapi begitu diorganisasikan liwat Wali Songo, liwat strategi, liwat penguasaan kekuasaan, diakui maupun tidak diakui, mampu Islam ini menyebar sampai seluruh Indonesia karena juga menguasai kekuasaan, mengambil kekuasaan, mengambil policy. Oleh karenanya Wali Songo bersepakat untuk mengangkat sinten Raden Fatah, Jinbun asline atau Raden Hasan. Jenengane niku Raden Hasan, nek jenengan Cinane niku Raden Fatah niku sinten
jinbun nek kondang kalukone dadi Raden Fatah. Ini untuk memimpin menjadi seorang raja. Jadi kekuasaan itu menjadi penting. Awak dewi ini nek ming dadi apa nih pengusung kebijakan niki nggih ora top. Kudune kita ini sebagai mayoritas kudu menjadi penentu napa kebijakan. Kalau niki matur karo Mas Amin sisan, ora cukup awak dewi mayoritas ini hanya menjadi pengusung kebijakan, tapi kita juga harus menjadi penentu napa kebijakan. Karena itu yang sudah dilakukan oleh para wali songo. Menjadi simbol wali songo itu adalah kerajaan Budi Demak Bintoro. Adanya Demak Bintoro ini melakukan ekspansi pengislaman besar-besaran. Niki karena menguasai napa niki kekuasaan. Nah, orang menguasai kekuasaan orang di kekuatan. Oleh karenanya niki penting kita ini tidak hanya cukup mengusung napa kebijakan, tapi harus menjadi penentu napa kebijakan. Ini kudu diangen-angen piye carane dadi penentu napa niki kebijakan. Karena itu yang sudah dilakukan oleh para wali songo. Mengapa ini menjadi penting menjadi penentu kebijakan? Melakukan organisasi, melakukan ekspansi dengan cara pendekatan budaya, seni dan politik siasa. Karena itu yang sudah dilakukan oleh para wali songo dan faktanya berhasil, sukses. Di Paril Lamun ijeh dengan cara lama, Syekh Kuro, Syekh Wasil, kemudian Fatimah binti Maryam. Belum tentu islamisasi mampu seperti hari ini. Lah kenging nopo kita harus memperjuangkan itu? Karena ini bagian saka warisane Kanjeng Nabi. Adanya pondok-pondok pesantren, usulan tentang RUU pondok pesantren itu lama sebelum niki kula sampun ditimbali. Saya ditimbali dengan pengurus cabang yang lain se-Jawa dan Sumatera pada waktu itu. Ditimbali nang hotel nopo. Inisiatornya adalah PKB. Dirancang jauh-jauh hari tentang RUU pesantren ini. Dan alhamdulillah kula melu diundang pertama sebelum ada bayangan RUU tentang napa? Pesantren. Inisiatornya tidak lain dan tidak bukan adalah PKB. Lah ngopo kok pondok pesantren? Karena pondok pesantren itu tempat bersemainya ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus diakui nang pondok nang Indonesia terutama tanah Jawa niku ya pondok pesantren. Ilmunya sinten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kula melihat ini ada satu perubahan konsep ketika Rasulullah menyampaikan sataftariku ummati ala salasin wa sab'ina firqah kulluhum finnar illa wahidah. Islam akan pecah menjadi 73 golongan. Kulluhum finnar illa wahidah. Semua masuk neraka kecuali napa? Satu. Sahabat kemudian bertanya tentang yang satu ini. Ya Rasul, apa itu yang satu ya Rasul? Rasulullah menyampaikan, ma ana alaihi wa ashabi, orang yang mengikutiku dan mengikuti para sahabat-sahabatku. Mengikuti Kanjeng Nabi ini mungkin gambarane kathah. Bukhari ono, kitab Muslim ono, kitab Sunan Abi Jamroh, Sunan Tirmidzi dan sebagainya ada. Ning nek mengikuti para sahabat niki angel. Soalnya sahabatnya Kanjeng Nabi ketika haji wada itu jumlahnya ada 124.000 sahabat. 100 napa niki? 24.000 napa? Sahabat. Erek mengikuti 124.000 sahabat angel. Dicari yang terbaik siapa? Muncul sahabat terbaik, jumlahnya ada 1.400 sahabat yang dikenal dengan nama sahabat Bai'atur Ridwan yang dibaiat oleh Rasulullah ketika terjadi perang Hudaybiyah. Dihasut karo Abdullah bin Ubay sing separuh Bali yang bertahan dibaiat oleh Rasulullah, jumlahnya enten pinten 1.400 sahabat. Dari 1.400 sahabat siapa yang terbaik lagi? Muncul sahabat terbaik, jumlahnya ada 313 sahabat yang dikenal dengan nama sahabat Badar.
Jumlahnya pinten? Berapa? 313. Ora 212. Nek sing 212 keliru nih. Maka angka keramat kita ini 313. Kepengin tangane atos cah garda kon poso seminggu setiap bengi miritke wa ida batustum jabarin ping pira 300 pinten 13 rampung le poso dijajal gawe ngantem watu ya nyonyor tangane ora mantep. Nek mantep ya pecah tenan. Dari 313 sahabat siapa yang terbaik lagi? Muncul sahabat terbaik, jumlahnya ada 40 orang sahabat yang dikenal dengan nama sahabat Suffah. Suffah ki emperan masjid karena mereka itu ngerubung Kanjeng Nabi ting emperan masjid. Pemimpinnya namanya Abu Hurairah dan itulah embrio pondok pesantren di dunia. Maka nek ana pondok pesantren jarene bid'ah, ora bid'ah wong Kanjeng Nabi yang gawe pondok pesantren ning nang emperan napa niki? Masjid. Namanya Suffah. Dari 40 orang sahabat siapa yang terbaik lagi? Muncul sahabat yang terbaik. Jumlahnya ada 10 orang sahabat yang terbaik sing diarani sahabat napa? Ahlul bisyarah. Ahlu niku keluarga, bisyarah niku napa? Kira-kira santri-santri ngerti bisyarah napa mboten? Nggih. Nek ketua garda bangsa ini ora patek ngerti bisyarah. Kalau nate diundang ngaji oleh mbak ini ku ora dibisyarah tenan ya. Berarti ora patek kenal karo bisyarah. Kan guyon niki nggih. Ning disusulke seminggu kemudian. Ngene bisyarah. Bisyarah niku bebungah. Bisyarah niku napa? Bebungah. Orang yang dikasih kabar gembira oleh Rasulullah karena beliau adalah ahli swarga. Niki ditafsirkan oleh Syekh Abdul Qadir dalam kitab Al-Ghuniyah. Syekh Abdul Qadir niku raming urusan thariqah. Beliau niku alim alamah. Bahkan beliau mengarang kitab sing fenomenal namanya kitab Al-Ghuniyah. Menyampaikan ayat Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Ruhama'u bainahum. Tarahum ruk'an sujada. Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Muhammad Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad utusane sinten? Gusti Allah. Walladzina ma'ahu orang yang bersama dengan Rasulullah dalam suka maupun duka berangkat dari Mekah hijrah ke Yasrib bersembunyi dalam gua yang kecil namanya gua napa? Thur. Kemudian beliau masuk dulu hamparkan pakaiannya untuk tempat tidurnya Rasulullah. Rasulullah tertidur di pangkuan sahabat tadi. Sahabat tadi berjanji untuk menjaga tidurnya Rasulullah dengan taruhan apa? Nyawa. Tiba-tiba ada ular yang ingin melihat Rasulullah. Kemudian sahabat tadi menutupkan dengan kakinya. Si ular marah menggigit kaki Rasulullah, kaki sahabat tadi. Sampai akhirnya sahabat tadi menahan sakitnya dan tidak berani menggerakkan kakinya. Kemudian menetes air matanya runtuh di pipi Rasulullah dan itulah yang membangunkan Rasulullah. Muncul ayat la tahzan innallaha ma'ana. Sahabat sinten iki? Abu Bakar. Asyidda'u 'alal kufar, orang yang sangat benci terhadap orang kafir. Sebelum masuk Islam adalah musuh utama Islam. Begitu masuk Islam, beliau menjadi garda bangsanya Islam. Jenengane niki ditakuti oleh lawan, disegani oleh kawan. Ayang-ayangi we diwedeni karo setan. Jenengane sinten niki? Nah, ayang-ayang jenengan pripun niki? Doyak malahan. Sahabat Umar bin Khattab. Tarahu ruhama ubainahum, orang yang sangat belas kasihan terhadap sesama. Sebelum masuk Islam adalah saudagar kaya. Begitu masuk Islam hartanya habis untuk kepentingan apa? Islam. Namanya sahabat Utsman bin Affan. Tarahum ruk'an sujada, yang kelihatan rukuk sujud tidak pernah maksiat. Kecil masuk Islam, dewasanya menjadi pintu ilmunya Rasulullah. Ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Sahabat sinten niki? Ali. Yabtahuna fadlan minallahi wa ridwana. Sahabat Tolha, sahabat Zubair
simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat Sa'id, Abu Ubaidah Ibnul Jarrah, Abdurrahman bin Auf, 10 orang sahabat yang dijamin masuk nama niki surga. Ora ana sahabat Ramadan, ora ana. Dari 10 orang sahabat, siapa yang terbaik lagi? Muncul sahabat terbaik. Jumlahnya ada 4 orang sahabat terbaik yang dikenal dengan nama Khulafaur Rasyidin. Jumlahnya ana pinten niki? Sekawan. Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Maka mengapa lambang NU, lambang PKB mesti ana bintangin apa? 9. Yang di atas itu 4 ditambah 1 yang besar, karena yang di atas itu bintangnya Rasulullah dan bintangnya para nabi sahabat. Sahabat 4 niku duwe murid namanya Atha bin Abi Rabah, duwe murid Imam Malik Ibnu Juraid, duwe murid Imam Muslim Az-Zanji, duwe murid namanya Imam Syafi'i. Madhabi kula jenengan Imam sinten? Syafi'i. Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ojo ditambahi Imam Samudra, bukan ngebom niku. Imam Syafi'i duwe murid namanya Imam Al-Muzani, duwe murid Ahmad An-Nati, duwe murid Ahmad Ibnu Surat, duwe murid namanya Imam Abu Zaid Al-Marwazi, duwe murid Abil Ishaq Al-Marwazi, duwe murid Imam Kufal Shaghir, duwe murid malih Imam Kufal namanya adalah Imam Al-Juwaini, duwe murid Imam Haramain sing dadi Imam Mekah lan Madinah, duwe murid Hujjatul Islam namanya Imam Ghazali. Diarani Hujjatul Islam karena semua argumentasi Islam ada di tangan Imam Ghazali. Sampai murid-muridnya menyanjung Imam Ghazali, laukana nabiyyun ba'da Muhammadin lakana Ghazali nabiyyan. Seandainya masih ada nabi setelah Nabi Muhammad, maka yang layak menjadi nabi adalah sinten? Imam Ghazali. Saking alime. Akhirnya nek kiai iki dialem ki repot. Kiai kok dialem niku kalah. Nek kiai dimungsuhi medeni. Nek kiai dialem niki repot. Makanya kanca-kanca PKB kudu pinter ngalem kiai. Nek dialem niku sok kadang sok kalah ke kiai niku. Nek dimungsuhi bahaya niku. Niki sampai calon anggota DPR ki nek sowan kiai kudu pinter ngalem. Imam Ghazali buktine dialem karo murid-muridnya, akhirnya kepengen dadi nyaingi dadi imam madhab. Nek dadi nabi wae luwes, apa meneh dadi imam napa? Madhab. Akhirnya bengi beliau berkeinginan jadi imam madhab, ngimpi ketemu Rasulullah. Kayak mulangi santri papat. Sing pertama diulang Imam Hanafi, rampung metu saka pintu Hanafi. Ngulang Imam Hambali sinten Maliki, metu saka pintu Maliki. Mulang Imam Syafi'i, metu saka pintu Syafi'i. Mulang Imam Hambali, metu saka pintu Hambali. Begitu mulang Imam Ghazali, rek metu ora ketemu dalane. Ditangleti karo Kanjeng Nabi, rek nanti Ghazali badhe medal mboten enten mergine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ghazali ukhruj mim babis Syafi'i. Ya Ghazali, keluarlah kamu dari pintunya Imam. Mau rek pengen dadi imam madhab, langsung dituduhke karo Kanjeng Nabi, aja gawe kowe ra iso metu, kowe metu yo lawangi sinten? Imam Syafi'i. Imam Ghazali kagungan murid namanya Imam Ahmad An-Nati. Duwe murid duwe murid naminipun ya Allah. Imam Ghazali duwe murid Syekh Abil Fadl Muhammad bin Yahya, duwe murid Syekh Abdul Karim Ar-Rafi'i atau yang dikenal dengan nama Imam Rafi'i. Duwe murid malih naminipun adalah Syekh Abdul Ghaffar Al-Qaswaini. Duwe murid Syekh Muhammad bin Muhammad, duwe murid Imam Salar Al-Ardubili, duwe murid namanya Imam Nawawi. Ono Imam Rafi'i, ono Imam Nawawi. Ngisori imam madhab namanya Imam Mujtahid mutlak, 2 orang niku. Maka ketika dalam kitab hadis kok ono kalimat sahihain, berarti merujuk kepada Imam Bukhari Muslim. Tetapi kalau dalam kitab fikih kok ono merujuk sahihain, maka merujuk kepada Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Idastama'a qaulaini baina Rafi'i wan Nawawi ghuliban Nawawi.
Ini santri-santri kudu ngerti. Sing kene kudu luwih ngalim timbang sing kene. Ngalim politik sing kene ya. Guyon di ngapura kene. Wis. Imam Nawawi duwe murid naminipun nggih menika Imam Alauddin Ibrahim Attar. Duwe murid naminipun Syekh Abdurrahim Al-Iraqi. Duwe murid putrane dhewe Ahmad bin Abdurrahim Al-Iraqi. Duwe murid naminipun nggih menika Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Duwe murid sing walim tenan naminipun Syekh Zakaria Al-Ansori sing aran kitab Fathul Wahhab. Duwe murid naminipun Ibnu Hajar Al-Haytami. Gurune ya Ibnu Hajar, muridnya ya Ibnu Hajar. Sampai Syekh Zakaria ini ngendika, "Dukiktu bainal hajaraini." Saya ditempa di antara dua napa? Batu. Gurune ya Ibnu Hajar, muridnya ya napa? Ibnu Hajar. Duwe murid sing ngalim niku ya prihatin, duwe guru sing ngalim ya prihatin, duwe murid sing ngalim ya napa? Prihatin. Cara Gus Saik niku duwe murid alumni pondok pundi mondok nang kene, mesti dadi prihatin arek maca kitab ya tambah le prihatin. Maka itu tukiktu bainal hajaraini. Saya ditempa di antara dua napa? Dua batu. Ibnu Hajar Al-Haytami duwe murid namanya adalah Syekh Nuruddin Az-Zihadi. Duwe murid Sultan bin Muhammad Al-Mazahi. Duwe murid Ahmad bin Latif Al-Bisbisi. Duwe murid Sihab Al-Kulaisi. Duwe murid Ahmad bin Salim Al-Hifni. Duwe murid Ahmad bin Hasan At-Timyati. Duwe murid Imam Syarqawi. Duwe murid Sayyid Bakhri Syato sing aran kitab I'anatul Talibin. Duwe murid Syekh Mahfud At-Turmusi kelahiran Termas Jawa Timur. Duwe murid naminipun nggih menika Muhammad Hasim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Duwe putra naminipun Mbah Kiai Wahid Hasim. Duwe putra malih jenenge Abdurrahman Wahid, pendiri PKB. Pendiri napa niki? Jadi PKB ini mengawal ini. Yang namanya Imam Ghazali dawuh, ad-din wal mulku tau'amani. Yang namanya agama dengan apa? Kekuasaan itu adalah saudara kembar. Ad-dinu aslun, agama ini adalah pokoknya. Wal mulku harisuhu, yang namanya kekuasaan adalah pengawalnya. Agama itu dikawal karo penguasa. Oleh karenanya PKB niki lahir dalam rangka niku untuk mengawal agamanya. Jenengan niki kon ngawal agamane, agama sing wis bener Ahlus Sunnah wal Jamaah, agama sing wis bener dengan sanad sampai kepada sahabat, sanad kepada Rasulullah dari malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya awak dhewe niki ora entuk ragu, wong NU ora entuk ragu, jenengan di PKB juga tidak boleh ragu. Ad-dinu wal mulku tau'amani. Sampeyan nek wis beristihad ngeten niki wis ora entuk ragu. Kudu napa niki? Mantap. Kudu mantap. Tidak boleh ragu. Kita ini adalah pemilik kebenaran. Nahnu ashabul haq. Kita adalah pemilik napa? Kebenaran. Wong pemilik kebenaran kok ingah-ingih. Ora wani nyalonke barang. Alah. Pemilik kebenaran kudu wani. Wong dhewe duwe sanga kok ora wani iki piye? Niki off the record nggih, kula kepengin jane nek sing ngeten-ngeten niku ora usah ditayang ngeten nggih, untuk kita saja karena niki penting kula nyampaikan ini. Kita ini adalah pemilik apa? Kebenaran, dan saatnya kita juga menjadi pemilik apa? Kebijakan. Karena kita pemilik kebenaran, maka saatnya kita juga menjadi pemilik kebijakan. Mas Amin gitu prihatin nih. Niki penting, mulai nen kula matur, monggo lah
kanca-kanca sing semangat. Nggih. Kanca-kanca sing semangat, kula nate matur nek Kanjeng Nabi niku nate perang Hunain. Sing wong-wong anyar kono kadang-kadang sok diladeni hanya dengan permen-permen saja, tapi hati dan pikirannya ada di panjenengan semuanya, ada di para sahabat-sahabat semuanya. Oleh karenanya insya Allah dalam ngerincangi konco-konco mungkin wonten napa-napa siap konsultasi kalian kawula Mas Amin kita kei wektu ngopi bareng Garda Bangsa, ngopi bareng ayo rembugan sing tenanan, ora cukup hanya sak gelas kopi, tapi harus banyak kopi, banyak lintingan, banyak rokok untuk mendiskusikan ini bersama agar kita menjadi pemilik kebenaran sekaligus juga menjadi pemilik napa kebijakan. Amin Allahumma amin. Niki ingkang bakat kawula aturaken sedaya kekirangan dalem nyuwun pangapunten. Akhrul qouli niki didungani napa mboten niku? Napa nen? Tasih wonten nggih, kula nang tengah-tengah wongan niki. Saking kawula pilih wonten kelepatan estu nyuwun agung isi samudra pangansami dalem boten waget nderekaken ngantos paripurna keranten tasih wonten ayahan kirang saha langkung nyuwun pangapunten akhirul qouli wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.